Dale. Ya está. Tío, no, que así que no te caes. Ah, ¿tú quieres que me caiga? Hombre, ya ves. Vamos a tirar ¿Para qué estamos grabando si no? Sí. ¡No! ¡Eh! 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 ¡Ahora tírate! Qué lejos está, Chócate contra Sí, el árbol macho. y abrázale. Si yo lo veo tan cerca. Vamos yendo para abajo, Vic. Y nos chocamos contra el árbol. Venga.